Nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve leuˆ yuˬ tuˬ yaꞈ k'aw yaˇ miˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu miˇ ma i te caˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ to hawˇ caˇ ve yaꞈ k'aw, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yaꞈ k'aw, taˇ kaˍ te caˇ ve yaꞈ k'aw leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yaꞈ k'aw, miˬguiˬ ve taˇ pehˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw hk'aˬ ve teˇ caˆ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui nyi ma shiˍ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ taˇ pehˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu miˇ ma i te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ kaˍ te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to hawˇ caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ a shiˍ ve chaw, Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw hk'aˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ cawˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ ve aˬ ma kaꞈ g'a te nyi ve yoˬ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ taˇ pehˍ awˬ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ miˉ hpeꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo chaw yaˇ loꞈ e ve teˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 2 leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ moˍ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ G'uiˬsha lehˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui leuˆ heuˆ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ peh jaˇ ve pa taw yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma shiˍ dawˇ cawˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, yawˇ hui nyi ma shiˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to hawˇ caˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ taˇ pehˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu miˇ ma i te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ kaˍ te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw hk'awꞈ ve teˇ caˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ, neˇ haiˬ lehˬ yawˇ htaꞈ beˬ leh yaꞈ k'aw hpaw piˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ bon puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ hpaw taˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ lehˬ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, neˇ haiˬ ha lehˬ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ moˍ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma shiˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, nyi ma shiˍ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ taˇ pehˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu miˇ ma e te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to hawˇ caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ htawˇ, taˇ kaˍ te caˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ hk'aw ve teˇ caˆ htaꞈ yawˇ g'a leuˆ cawˇ ve htaꞈ yawˇ lehˬ, shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ moˍ laˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yaꞈ k'aw hk'aw ve teˇ caˆ htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ ve htaꞈ teˇ geh chehˇ taˍ leh jehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ taˇ cuˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi shaˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui lehˬ, jehˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, awˬ viˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw nyi tcuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A ma ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve shehˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ yawˇ hui g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon juˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui juˇ k'ai chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ hpaw piˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui geh lo loꞈ laˆ, ngaˬ hui geh lo loꞈ laˆ. Oˇ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, haˍ jaˇ, maˇ pehˬ puiˉ. Ngaˬ hui geh lo laˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, pehˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ k'oˆ leh, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ yawˇ hui htaꞈ beˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma shiˍ a loˍ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw yehˬ miˉ lehˬ hpaw a laˇ ve yoˬ. Nyi ma sha jaˇ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ haꞈ ve sha ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ leh juˇ loꞈ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw juˇ loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi, g'a dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 ka naˆ ehˉ 15 leh 17 hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.